Helo, a croeso i chi i sesiwn adolygu yma ar gyfer TGAU Astudiaethau Crefyddol. Heddiw, da ni am ganolbwyntio ar uned 1 yn eich cwrs TGAU chi, yr uned yna lle fyddwch chi'n cael eich arholi yn allanol. So, yn amcanio ni yn y sesiwn adolygu yma yw canolbwyntio ar natur cred. So, da ni'n mynd i edrych yn yr sesiwn yma ar y pwynt cyntaf, sef beth mae'r geiriau theistaidd, monotheistaidd, polytheistaidd, pluralwyr crefyddol ac agnosticiaid yn ei feddwl, a be mae nhw yn i'w gredu. Da ni wedyn mynd i symud ymlaen i edrych am wahanol resymau pam mae rhai bobl yn credu mewn Duw neu dduwiau ac yn nodi i bod nhw yn grefyddol o ran i'w cred. Felly, beth am i ni ddechrau drwy edrych ar beth yw ystyr y gair cred, belief. Dwi am i chi wasgu'r botwm saib a trio meddwl sut byddech chi yn diffinio y gair cred. Beth mae cred yn ei olygu? Dyma i chi ddau ddiffiniad posib o beth yw ystyr y gair cred. Yn y cyntaf, fe wneudwch chi weld, mae derbyn fod rhywbeth yn bodoli neu yn wir yn enwedig heb brawf, a gallai hynny gynnwys agweddau fel moesoldeb neu bwrpas bywyd. Felly, eich cred chi o ran moesoldeb fyddai os ydy gweithred yn dda neu yn ddrwg. Mae gan bawb gred wahanol am beth sydd yn dda ac yn ddrwg. Ac o ran pwrpas bywyd, yna mae gan bawb gred am ein pwrpas ni yma i fyw ar y ddaear, boed e'n grefyddol neu ddim. Yr ail ffordd o feddwl am ystyr y gair cred ydy mae ymddiriadaeth ffydd neu hyder yn rhywun neu rhywbeth yw ystyr cred. Eich bod chi yn ymddiried yn rhywbeth neu rhywun a bod gennych chi hyder ynddyn nhw. Mi symudwn ni ymlaen i edrych ar y termau allweddol sydd ynghlwm â'r uned. So felly mae angen eich bod chi'n dangos dealltwriaeth o beth mae'r theistaidd yn ei golygu, monotheistaidd, polytheistaidd, pluralwyr crefyddol ac agnosticiaid. Eto, dwi am i chi brofi i chi'n gwasgwch y botwm saib er mwyn i chi gallu meddwl sut fyddwch chi'n diffinio a ydych chi'n deall beth mae y termau yma yn ei olygu. Dyma i chi esboniadau posib fe allwch chi ddefnyddio i atgyfnerthu'ch dealltwriaeth chi wrth i chi adolygu o ystyr y geiriau allweddol, y 5 gair allweddol yma sydd yn rhan o'r cwrs. So, be dwi am i chi wneud ydy trio gweld ydych chi'n gallu cysylltu yr esboniad gyda y term. So fe awn ni drwy yr esboniadau yma i chi a wedyn fe gewch chi amser i roi tro ar gysylltu yr esboniadau gyda phob un o'r termau. Yn gyntaf, pobl sydd yn credu tydi'r ateb i fodolaeth neu reality ddim i'w gael o fewn un grefydd benodol. Mae'r llwybr at ddeall gwirionedd i'w gael o fewn llwybrau crefyddol amrywiol o fwy nag un crefydd hefo yr atebion. Yr ail esboniad fyddai pobl sydd yn credu mewn bodolaeth Duw, duwiau neu fodau dwyfol, divine beings. Esboniad nesaf, pobl sydd yn credu mewn bodolaeth mwy nag un Duw, mae hefyd yn cael ei alw yn amldduwiaeth. Yr esboniad nesaf yw pobl sydd yn credu mewn bodolaeth un Duw yn unig. Mae hwn hefyd yn cael ei alw yn undduwiaeth. A'r esboniad olaf ydy pobl sydd yn credu nad yw yn bosib profi bodolaeth Duw neu ddim. Tydi hi ddim yn bosib i ddynoliaeth gael tystiolaeth o fodolaeth Duw neu i'w anfodolaethau. Rhowch dro arni. Ceisiwch gysylltu yr esboniadau yma gyda y termau theistaidd, pa un sydd yn sôn am monotheistaidd, polytheistaidd, pluralwyr crefyddol ac agnosticiaid. Gwasgwch y botwm saib a gweld ydych chi'n gallu cysylltu y termau gyda'r esboniadau.
Gobeithio'ch bod chi wedi llwyddo i wneud y cysylltiadau rhwng yr termau a yr esboniadau. Da ni'n mynd i dreulio peth amser yn fan hyn yn mynd drwy'r 5 term mwyn gwirio eich bod chi wedi gwneud y dewisiadau cywir ac wedi deall beth yw ystyr y geiriau. Fe gychwynnwn ni efo'r gair theistaidd. Os ydych chi'n berson theistig, mae'n golygu eich bod chi'n berson sydd yn credu mewn bodolaeth Duw neu dduwiau neu fodau dwyfol. Mae'n dod o'r gair Groegaidd theos, sy'n golygu Duw. Felly, os ydych chi'n berson sydd yn credu mewn bodolaeth Duw neu dduwiau, yna mi ydych chi yn berson theistig. Yr term nesaf yw monotheistiaid. Os ydych chi yn berson monotheistig, ydych chi'n rhan o'r bobl hynny sydd yn credu mewn bodolaeth un Duw yn unig. Da ni hefyd yn y Gymraeg yn gallu cyfeirio ato fel un dduwiaeth. Felly, crefyddau fyddai yn credu yn grefyddau monotheistig, fyddai crefyddau fel Cristnogaeth, Islam ac Iddewiaeth. Maen nhw'n grefyddau monotheistig oherwydd bod nhw'n credu mai un Duw yn unig sydd yn bodoli. Y term nesaf yw polytheistiaid. Polytheistiaid yn bobl sydd yn credu mewn bodolaeth mwy nac un Duw. Da ni yn y Gymraeg hefyd yn gallu galw yn aml dduwiaeth. Aml yn golygu mwy nag un yn y lluosog, felly mae mwy nag un Duw yn bodoli. Felly byddai rai bobl yn cyfeirio at Hindŵaeth, falle fel crefydd sydd yn grefydd polytheistig oherwydd bod ganddyn nhw amrywiol dduwiau yn y grefydd honno. Y term nesaf yw pluralwyr crefyddol. Mae pluralwyr crefyddol yn bobl sydd yn credu nad ydy yr ateb i fodolaeth neu reality ddim i'w gael o fewn un grefydd benodol. Mae'r llwybr at ddeall gwirionedd bywyd a'n pwrpas ni yma ar y ddaear i'w gael o fewn llwybrau crefyddol amrywiol. Hynny yw, dydy'r monopoli o beth yw gwirionedd neu yr ateb neu'r reality ddim i'w gael o fewn un grefydd benodol. A'r term olaf yw agnosticiaid. Os da chi'n agnostig, yna mi ydych chi yn rhan o bobl sydd yn credu nad yw'n bosib profi bodolaeth Duw neu ddim. Hynny yw, tydi hi ddim yn bosib i ddynoliaeth gael tystiolaeth i brofi bod Duw yn bodoli neu bod y chwaith ddim yn bodoli. Felly dyna i chi beth ydy ystyr y termau yna. Gobeithio eich bod chi wedi bod yn gywir yn eich tasg o geisio cysylltu y termau. Mi wnawn ni symud yn blaenau i edrych ar ail bwynt bwled sydd o fewn yr uned yma neu'r rhan yma o'r uned. So ar ôl edrych ar yr 5 term, da ni yn gorfod symud yn blaenau ac yn ceisio cynnig rhesymau pam bod rhai bobl yn credu mewn bodolaeth Duw neu dduwiau ac maen nhw yn nodi hunain fel pobl sydd yn grefyddol, yn bobl theistig, bobl hynny sydd yn credu bod Duw yn bodoli. Beth dwi am i chi wneud ydy eto gwasgu'r botwm saib a dwi am i chi brofi eich hun a fyddech chi yn gallu cynnig 5 rheswm pam fyddai rai bobl yn credu bod Duw yn bodoli ac felly yn galw ei hunain yn bobl theistig. Gwasgwch y botwm saib a ceisiwch feddwl am 5 rheswm pam fyddai rhywun yn credu bod Duw yn bodoli. Gobeithio'ch bod chi wedi gallu meddwl am resymau pam fyddai rai bobl yn credu mewn bodolaeth Duw neu dduwiau ac yn nodi i bod nhw yn grefyddol. Os ydych chi angen help, yna fe allwch chi ddefnyddio y lluniau sydd ar y sleid nesaf, ond gallwch chi hefyd defnyddio rhain fel ffordd i chi wirio eich atebion chi i'r 5 rheswm pam fyddai rhywun yn credu mewn bodolaeth Duw. Dyma chi rai lluniau neu delweddau a lleith eich helpu chi i feddwl am wahanol resymau pam fyddai rhywun yn nodi i bod nhw'n grefyddol a'i bod nhw'n credu bod Duw neu dduwiau yn bodoli. Dywchwch ar y lluniau a triwch weld ydych chi'n gallu dehongli beth mae'r lluniau yma yn geisio'ch sbarduno chi feddwl amdano fe fel rheswm dros credu mewn bodolaeth
Duw. Mi edrychwn ni ar y lluniau a'r delweddau yma yn fanylach mwyn trio nodi pam bod rhai bobl yn credu mewn bodolaeth Duw neu dduwiau. Y cyntaf ydy teimlad mewnol, inner feeling yn y Saesneg. Y teimlad sydd ganddo chi tu mewn i chi bod chi yn cael y teimlad yna bod Duw yno, neu dduwiau, bod nhw yn bodoli. Mae gennych chi rhyw fath o just teimlad tu mewn i chi yn dweud mae rhaid bod yna Dduw. Symud ymlaen at yr ail un, y syniad o ddatguddiad, revelation yn Saesneg. Hynny yw, mae rai pobl yn cael breuddwydion neu mae gwirthiau yn digwydd iddyn nhw ble mae nhw'n honni bod Duw neu dduwiau wedi datguddio, wedi rifeilio ei hun iddyn nhw drwy rhyw fath o brofiad crefyddol. Dych chi'n gweld llun y fan yna, llun o weledigaeth yn digwydd. So bod yna vision yn digwydd ble mae Duw neu dduwdod yn ymddangos i berson. Felly mae rai bobl yn dweud bod Duw yn datguddio, yn rifeilio ei hun iddyn nhw, ac felly maen nhw'n credu mewn bodolaeth Duw. Y llun nesaf yn amlwg yw'r llyfrau, rai o'r llyfrau sanctaidd. Felly mae'r llyfrau yma fel y Beibl, fel y Coran, fel y Torah a'r Vedas. Mae'r llyfrau yma yn lyfrau sanctaidd sy'n golygu mae geiriau Duw sydd oddi mewn iddyn nhw, ac felly mae'r Beibl neu yr Coran neu'r Torah neu'r llyfrau sanctaidd yn gyffredinol yn datguddiad os hoffech chi, yn ffordd o ddod i adnabod Duw, ac maen nhw'n cynnwys geiriau Duw, ac felly mae Duw yn gorfod bodoli. Ymlaen at y pedwerydd llun, yn fan yna mi ydych chi'n gweld llun o deulu yn darllen y Beibl. Yn sicr felly un rheswm pam bod rai bobl yn credu mewn bodolaeth Duw neu dduwiau yw bywyd teuluol nhw, yw bod nhw'n rhan o deulu sydd yn grefyddol, ac bod yn rhan o'i magwraeth yw upbringing nhw ydy bod nhw wedi tyfu fyny o fewn teulu sydd yn credu mewn bodolaeth Duw. Ac yn aml iawn felly fe fydd plant yn dilyn credoau i'w rhieni. Ac felly os ydy'r rhieni'n credu mewn Duw, mae plant hefyd yn credu mewn Duw. Y llun nesaf ydy y gymuned grefyddol ydych chi yn rhan ohoni. Felly os ydych chi'n rhan ac yn tyfu fyny mewn cymuned sydd yn grefyddol, yn amlwg mae hwnna'n mynd i dylanwadu ar eich cred chi. Os ydy bobl eraill yn credu, o'ch cwmpas chi'n credu mewn bodolaeth Duw, yna mae'n bosib y byddech chi hefyd yn credu bod Duw yn bodoli. Y llun nesaf ydy llun o ryfeddod o weld prydferthwch sydd i gael ar y ddaear yma ac o fewn y bydysawd. Wrth i chi edrych ar natur a'r byd o'n cwmpas chi, fod gennych chi y deimlad bod yna rhyw fath o gynllunydd wedi bod tu nôl iddo fo, a'r syniad yma, yr parchedig ofn, da ni'n ddefnyddio yn y Gymraeg, yn Saesneg, to be in awe of something. Eich bod chi mewn ffordd yn edrych ar brydferthwch y byd ac yn teimlo'n un gyda'r byd ac yn teimlo bod yn rhaid bod yna rhywbeth tu nôl i y brydferthwch yma sydd i weld o fewn ein byd ni. Ac yr un olaf yn fan hyn ydy bod e'n ffordd i rai bobl i wneud synwyr o fywyd, i roi pwrpas i fywyd. Mae'n reswm pam yn bod ni yma, ac i lawer iawn mi fydden nhw'n gweld bod Duw tu nôl i hynny. Boed o fod yn syniad falle fod bywyd yma ar y ddaear yn brawf ar gyfer y byd nesaf, neu am syniadau eraill. Ond mae'n ffordd i unigolion dod i ddeall mwy am ein bodolaeth ni, pam yn bod ni yma, ac i ddod i ddeall ein hunain. Mae'n ceisio ateb y cwestiynau mawr mewn bywyd, ac yn aml iawn mae bobl yn troi at y syniad o Dduw mwyn cael yr atebion yma i roi pwrpas i ein bodolaeth ni. Felly, be am i ni edrych ar gwestiwn posib am yr pwnc yma da ni newydd fod yn edrych arno. So fe yn chi weld cwestiwn amlinellwch 4 rheswm pam mae rhai pobl yn credu mewn Duw neu dduwiau. Felly o fewn hwn, da ni'n edrych ar amlinelliad. Bod chi'n gallu rhoi outline o 4 rheswm, so gnewch siŵr bod chi'n gallu meddwl am o leia 4 rheswm.
a'ch bod chi'n amlinellu'r pedwar yma pam byddai rhywun yn credu mewn bodolaeth Duw neu dduwiau. Ewch ati i geisio meddwl sut byddech chi yn gallu sôn dewis pedwar rheswm a'ch bod chi'n gallu rhoi rhywfaint o wybodaeth amdanyn nhw. I'ch helpu chi yn amlwg dyma'r rhai da ni wedi bod yn sôn amdanyn nhw. Mae yna fwy na pedwar yn fan hyn. Dewisiwch y rai fyddech chi mwyaf cyfforddus i'w trafod, y rai da chi'n meddwl bod digon ganddo chi i'w esbonio yn yr ateb yna. Yn amlwg mae yna resymau eraill yn bosib hefyd pam fydde rhywun yn credu mewn bodolaeth Duw. Fe allwch chi ddefnyddio rheina hefyd, ond dyma chi defnyddio'ch bedwar o'r rheina i geisio ateb y cwestiwn yma. Felly, wrth i ni gloi y sesiwn adolygu yma, fi awn ni nôl at yr amcanion oedd ganddyn ni ar ddechrau yr sesiwn. So, mi ddylech bod chi erbyn hyn yn gyfforddus efo yr termau theistaidd, monotheistiaid, polytheistiaid, pluralwyr crefyddol ac agnosticiaid, ac eich bod chi'n deall beth mae bob un o'r rheina yn i'w credu. Ac yn ail, eich bod chi nawr yn gallu cynnig rhesymau pam bod rhai bobl yn credu bod Duw neu dduwiau yn bodoli ac i bod nhw'n nodi i'w bod nhw yn bobl sydd yn bobl crefyddol. Dwi'n gobeithio bod chi wedi llwyddo i allu ateb yr cwestiwn pedwar marc yna yn hyderus dros pam bod rhai bobl yn credu mewn bodolaeth Duw neu dduwiau. Ac os ydych chi eisiau profi eich hun ymhellach, yna ewch at yr tab adnoddau a thriwch y cwis sydd yn fan yno ar y pwnc yma. Pob lwc i chi.